n'umuntu sinzi uko ngene no bivuga kuva mu mafu yacu yatwirukana urumva ntajejwe kumenya ubuzima bwacu tubayeho niyo mpamvu ntamenya nukuvuga ngo papa wawe ni ntabwo azi ngo urajya cyangwa urambara cyangwa uraryama avyatse. I'm sorry umbabareye cyane kuba ndakubajije bino bibazo reka twikomereze mu bibazo byo mu buzima busanzwe sivyo kandi umbabareye kuba ndagukomerekeje. Shalom shalom ndabaramukije cyane abakunzi ba Sunday Moja TV muraho neza nizere ko muri amahoro ni wa mukobwa wanyu wa mwana w'igihugu Avyara muhimbare kuri micro inyuma ya kamera akaba ari yongege ndi kumwe n'umukobwa mwiza asa neza parfait umukobwa wamubonye yambaye neza kuva hasi gushika hejuru ni umukobwa mwiza arameze neza cyane akaba ari umukinnyi wa filime nawe tugiye kuganira dukorana ikiganiro kandi nizere yuko abantu benshi muraza kucishimira uraho neza Ndaho ndashima. Urameze neza. Yego. Abantu benshi bakunda kubwira kumenga ndi umuhungu nawe nivyo ubona. Kuri umuhungu. Udafatiye kuba umbona ndi umukobwa bakunda kumbwira ngo meze nk'abahungu nivyo ubona nawe. Kumyambarira. Nambara nk'abahungu. No musimbona wambaye mengura nyene uragatipe kameze uko. My god. Ariko kwambara ipantaro ni nkuko nawe usanzwe yambara nibaza ko utobushingiye kubera ko nambaye ipantaro. Ya mapantaro atandukanye. Ubasi ukuntu uforomye. Cyane ni kubera wabonye nifashe mu mifuko nyene nifashe nk'agahungu. Sinzi nyene mugambo na nyene umengo nyene uragahungu kameze uko. Ego. None nkubu iyo nza kuba umuhungu usibye ko nabaye umukobwa. Ufatiye kuko nzi nkaza kukurondera ariko nyemera. Mbevuremo. Sindabizi sinkunda abahungu bato bato. Kubera ko ndakunda abahungu bato bato bahora iki? Ntarakimwe gusa nako nkunda gusa. None nk'ubura musurase umutipe mwiza ugasanga bakunda kuvuga ngo umugore mwiza umuntu Imana iba yaramugeneye ukaronka mutipe mwembaba nka parfait. Niwo mwemera mugiye bagohaye urukundo nyakuri. No mwemera none ari uw'Imana yaneguriye. Ariko upfa kwemerana. Nta wanki ivy'Imana yamuteguri. Ego. Yap I'm sorry kubana shitse ndakuganiriza ndakubazagiza ibibazo ntamaje gusaba ngo maze twidondore kwanza. Reka kubera ko ari bwa mbere tukwakire kuri Sunday Moja TV umaze widondore abantu bariko baradukurikirana antake uri umukinnyi wa filme muri injyajya seri ico cyo ndabizi barakizi ariko bashobora kuba bataze amazina yawe nyakuri aho uvuka ubuzima bwa bwa minsi yose ukora ikintu ivyo dushaka kumenya. Okay nitwa Mahoro Linda. Nkaba mvuka ku Musaga ubu nkaba mba mu Kanyosha simbona ikindi wambajije nakubaje ni mu buzima busanzwe Linda akora iki ubu ntaco ubu ntaco ariko kare wahora ukora iki basi nahora ndandaza impuzu nyene vyagenze gute kugira ngo hebe kudandaza impuzu warabivuyemwo warahomvye habaye guhomba nibisanzwe ubu narahagarikije nzosubira nyene impamvu ki yatumye hagaritse okay narahombye urazi yuko muratinya kuvuga ubwo kanyura mutuvuze ni narahombye ahubwo ni mumfashe kugira ndabikono subira kudandaza si mpamvu nja kwikora handi hantu hatari heza abantu babona baragwaye sponsor narahombye nyene byarashitse ndahomba. Ego. Biba bitoroshe hano mu gisagara ca Bujumbura kugira ngo umwana w'umukobwa ashobore kubaho yibeshejeho akigaburira akiyambika akimenya buri kintu cyose wowe ubigenza gute? Shaka ubwanje novuga ni Imana. Oya iryo jambo sindarishigikiye cyane kubera ko Imana iri mu ijuru nawe uri ngaha kwisi Imana kandi ca mu bantu hanyuma abantu bakagira ico gufaje cyangwa Imana igaca muri wowe ukagira ico ukoze rero turabita Imana ndashaka utubwire wowe uko bigenza wewe kugira ngo ushobore kubaho muri kino gisagara ca Bujumbura. Ni kubw'Imana ica mu bantu simenye uko ngene bigenda ugasanga nyene umuntu arabayeho ni bukebuke. Urapanze? Yego. Urapanze nta kindi kintu ukora nivyo wari ukora vyarahombye
bica bigenda gute kugira ngo beho amafaranga uhabwa n'abavyeyi cyangwa abantu benshi barakunda kuvuga ngo abakobwa benshi kugira ngo babeho usanga bafise ibishuga daddy cyangwa abasore babahereza amafaranga gutyo imisi kegera imbere nako niko bimeze oya je ntabishuga daddy vise wapi gusa nyene sinzi uko ngene no bivuga bon ndafise nyene umushera ndihira inzu ndihira kira kintu cose aramfasha mu majambo make byose Linda arakijijwe cyangwa yego uri mu Kristo usenga muri heshengero muri orebe yego umusheri wawe mumaranye igihe kingana gute umwaka yego uwo mwaka wose mumaranye ni wakumenya buri kintu yego akavuga bati rero biragoye cyane kugira ngo umwana w'umuhungu ashobore kuguhereza amafaranga yiwe nawe adafise ikindi kintu umuhereza suko bimeze uravyemera cyangwa urabiharira biravana no wariwe abantu turatandukana hari unyene uvuga ati Jesse no guha ikintu canje utamaye nundi babona ati uyu unyene wo muri kazoza sinzi urumva abantu nti dufise imitima imwe ni ukuvuga ngo uwi wawe n'umwana mwiza nubwo utomo yego I'm sorry kuko bazagize ibibazo ni kubera ko nabaye interesse cyane niyo histoire numva ari histoire nziza ndashaka kumenya ngo umuhungu mukundana kugira ngo marane umwaka wose muri kumwe urukundo rwanyu rwarishingiye kuki mbazi ibindi kweri mbazi ibindi uzobukoze usubiza ukabazo cyane ndagusabye umbazi ibindi basi akandi kabazo ese abavyeyi bawe barabizi yuko inzu uyishurirwa n'umuhungu mukundana Icambere na mbere je mfise papa gusa mama yarapfuye papa nawe n'umuntu sinzi uko ngene no bivuga kuva mu mafu yacu yatwirukana urumva ntajejwe kumenya ubuzima bwacu tubayeho niyo mpamvu ntamenya nukuvuga ngo papa wawe ni ntabwo azi ngo urajya cyangwa urambara cyangwa uraryama avyatse I'm sorry umbabareye cyane kuba ndakubajije bino bibazo reka twikomereze mu bibazo byo mu buzima busanzwe sivyo kandi umbabareye kuba ndagukomerekeje ariko nibaze ko ntagukomerekeje ntarakiyo kandi wihangane cyane yego hanyuma akandi kabazo mbere yuko ndakubaza ibibazo byo mu buzima busanzwe bwa filme ndashaka kumenya iyi tatuwaje iri ku mubiri izina hari ku izina ry'umusheri wawe cyangwa ni izina ry'iwawe bamwe bakavuga bati nta mukristo aba akwiye kugenda agafata umubiri Imana yamuhaye akagenda gushira ko tatuwaje ubivuga ko iyi nayishize ko kera ntarakurikira mama aho yasengera yego ese Linda mbaye ndakubajije ubuzima bwawe bwo mu rugo byo kubangamira ndavuga ubuzima bwawe hagati ya wewe n'abavyeyi bawe n'umuryango wawe nta kibazo okay nifuza kumenya Linda vyagenze gute kugira ngo ndabizi nta muvyeyi numwe avyara abana akifuza kuba tamwe barabara vyagenze gute kugira ngo papa wanyu kano kanya ubushoboye kubaho ukajya ukaryama kabatazi ngo umwana wanje abahe umwana wanje abayeho gute vyagenze gute sha sinzi ko ngene no bivuga sinzi ko yoba ari shetani yamuteye twatanguye kubona ahinduka mama apfuye mama wacu apfuye anyway mu muryango wanyu muvukana muri abana bangahe turi abana 5 muri abakobwa cyangwa abahungu turi abakobwa 3 n'abahungu urumvise ikibazo mbajije ngo abakobwa cyangwa abahungu ndavuga muri abakobwa harimo n'abahungu kwihenda bibaho bon turi abakobwa 3 n'abahungu 2 yego hanyuma mama wawe amaze igihe kingana gute yitavye Imana mama imyaka 2 izokwira mu kwa mbere ubangura kuje imyaka 2 nta mama ufise yego igihe mama yitaba Imana warukira umunyeshuri cyangwa wari waraheje ishuri ndibuka twagiye kumuhamba bariko baratanga ama diplome urumva nawe umunyeshuri ariko mu gihe mama wawe yarakihari nta kibazo mwari mufise muhira papa ese igihe mama wawe yarahari mukibanye mu muryango buri kintu cyose mwari mwifuza mwarakironka nko mwagishaka kandi na papa akabibafashamo twarakironka neza ugerageje kurabayo bari impamvu ki yatumye papa wawe ahinduka akaba adashaka
atifuza no kumenya abana be ukuntu babayeho cyangwa yazanye undi mugore? ntushobora kumenya impamvu. Oya je sinzi uko ngene no bivuga, kubera narabuze ivyo ari ivyo, kubera ntigeze azana uyundi mugore, muga numva ngo hariho bagenda, nurumva ivyo ntavyomenya, nanje ndavyumva ukonye. Urabizi bitewe n'ukuntu usanzwe uba warumenyereye umuntu, iyo umuntu ahindutse urabimenya. Bwa mbere ubona papa wawe ko atakiri papa wawe wari usanzwe umenyereye, yatanguye ahinduka gute, vyagiye kugenda gute? Hanini kuvana mama akiriho, umuntu wa mbere yatwitaho yari mama wacu, na mama agira apfe yarambwiye gucyanya tuzutunge batoyi bawe, urabizi papa wawe ukuntu ameze, ndabizi ni napfa azobata. Yego akagera ngaha twe tukibaza ngo nivy'inzoga, akatubwira gucyanye ngo Jesse ntabwo ndi papa wanyu. Tukibaza wowe nturi papa wacu, abana bangahe bose uratwihakanye? Tukibaza nyene ibintu vyo gufyina. Mbona kwanza umuntu wa mbere yatanguye kwirukana umusaza wacu, mukuru wacu. Twe twibaza ati kwa mwirukanye wewe, peut-être ni kubera ari umwana wa mama yajazanye. Mu nyuma nanje mbona ndashikiriwe, aranyirukanye. Yatanguye kwanza kubera jewe nari mfise umwana, yatanguye fata umwana wanje amubwira ati wewe genda wakuvugiye, yaragiye avuga mama wanje, kubera niwe mama yavugira umwana wanje, avuga ati Linda yavyaye yiga mu gatandatu, yari umwana mutoya, nta vyazire ku mwana, ntagwe mu mporero. Umwana wanje mbona aramwirukanye, urumva nawe ntiwokwirukanwa umwana, ntibomwirukana ngo ati muzo hanze nawe ucuguma mu nzu. Nanje ndagenda, muga mu nyuma nkaguma mbona batoyi banje baraza arabirukana, aragirane, muga bobo baguma muhira, baguma bapambana. Baremera akarya inkoni caba akagira ntakabashwanira yaborewe, mugabo bakaguma muhira. Muga je n'uwo mukuru wanje twaciye tugenda kurondera ubuzima, kandi turashima Imana kubera ubu turirihira inzu. Muga kare tukiri muhira nitwe tuzi ubuzima bugoye kwe, twavuga naho twaba dufise tuvuge nka 100,000 twibaza nayo kurya. Mugubu unye je mfise 100,000 mvuga ati sishobora kuyarya, ejo ngo mbure ratio, ngo mbure ayo guhemba umukozi. Muga ndabishimira Imana, ahubwo vyatumye nkanura cane nkakerebuka. Ese Linda, nagize akabazo k'amatsiko. Ndashaka kumenya wiga mu mwaka wa gatandatu wari ufise imyaka ingahe? Afise imyaka 15. Nukuvuga ko wibarutse ufise imyaka 15. Bwabaye muri bwa buryo umukobwa nyine aba yarafise umuhungu bakundana, hama bigashika nkuko bishikira abandi bose akaronka umwana, cyangwa baragufashe ku ngufu? Oya, ntibamfashe ku ngufu. Twakundanye n'umuhungu ko nyene. Bwa mbere muhira mama wawe umubwira ko wibungenze, wabigenje gute? Hagiye hariyo vugana ziba. Yarumiwe arabura nico avuga, kubera je navuye kumva ngo ufise inda. Wabimenye gute kwanza mbere yuko bivuga muhira? Wewe wabimenye gute ati aha yarasetse kabisa ndibungenze? Nabonye amezi 2 yose naje mu butinyanka, mbe niko babivuga. Nuko nyene babivuga. Bon, hama nyene ndagenda kwa muganga, ndabibwira muganga, carambwira wari yibungenze. Tibungenze nonzovyara gute? Birancanga nyene. Niho naca ngenda ndabwira mama, nkwerega muganga yambwiye ibi nibi. Mama aramaramara biranka kwa aravuga none uyu mwana ibi bintu nibiki. Muga nyene aragenda arabibwira famille, avuga ati ni mumureke n'umwana, nta kundi vyarashitse. Gusa nyene candaguma ngaha ndibaruka, nta kundi ica ndabandanya amashuri. Papa w'umwana niwe papa, ni nawe mu boyfriend wawe upangiye inzu? Oya. Ese kuvyara umuntu akiri mutonya afise imyaka mikenya cyangwa akiri umukobwa ni bibi cyangwa ni vyiza? Hari ico bitwaye cyangwa ni nk'ibisanzwe? Sinavuga ngo ni vyiza cyangwa mvuge ni bibi. Ni ibintu Imana ngiribe yarateguye, je ntavyonze.
nta muntu n'umwe Imana itegurira ngo uzosambana Oya, urabizi ko nta muntu n'umwe Imana itegurira ngo uzosambana uri umukobwa gusambana Oya. uremera basi ko wasambanye uremera ko wasambanye nyene ko uremera ko wasambanye Kazimana ko yo ikibebe ciye uremera ko wasambanye ari mbabarira navyo noneho ijambo gusambana basingira ari bizarre wararyamanye n'umuhungu rero kuryamana n'umuhungu kirwa na mukobwa ni reka ntiwe nawe hari bon wakimbajije nabi wambwiye gutya ngo kuvyara ukiri umwana muto canke ukuze urumva kuvyara ndashobora kuja ku mugabo uri umukobwa navuze akajambo umukobwa nagasizemo ukiri wanyu uri umukobwa kuvyara urashobora kuba aho umuronkeye umwana ni kubishima ikibi ni kuyikurayo nta bindi je novuga nk'umukristo naho bivuga nk'umuntu akijije umuntu akijije ntavyara navuze kuvyara uri umukobwa utaragira umugabo cyangwa uri muri babakizwa ba VIP ariyo bakizwa ba VIP tugende kuri cinematography tuganire kuri filme gatonya uriko urakina injyajya seri kandi uri umukenyi mwiza uri umu actrice mwiza ese uriko uraraba urabona yuko filme ishobora gutunga umuntu hano mu Burundi akabaho ufatiye kuri wewe kuri jewe ego umwanya umwe cyo gutunga amafaranga muri filme muyakura he kuri YouTube cyangwa murafise andi hano muyakura abandi bantu batazi ujya we ntukina filme weco ntiwokinyishura uno muzinaje nk'umumenyesha makuru sinaje nk'umukinnyi wa filme navyo nzi jewe ivyo hano wambwiye yuko filme ishobora ndakunda kuronka ubu sponsor nta bindi nta nuze mfise yiwanje oya nukuvuga ngo kugira ngo umuntu abeho ni kubera ko muronka sponsor gusa kandi ubizi yuko sponsor zitamaze zimisi yose noneho ndashaka Linda utubwire Jefface mu majambo yose numugwe ukiniramwo Jefface mu majambo yose niki hafasha ku nguvu Abeli azobata abana atunze kandi cyajya ku mubiri umugore we nabimubajije biramunanira mbwira wewe Jefface mu majambo nzi tura havyanze nakamara maza abanyarwanda ego Linda uno musi umundi muntu aramutse kugomwa akavuga ni ndifuza kugukinisha muri filme yanje mwo hasabwa iki kugira ngo umuntu ushobore kuja gukina muri filme yiwe ubundi kwa Beri obanza guca kwa Beri ndowayo bakavugana ego Linda rero reka ndagusabe ngo ugira akajambo ubwira abantu bariko radukurikirana kuri Sandi Moja TV tuheraheza n'ikiganiro cyacu akajambo kari kose kakuri ku mutima akajambo nababwira nuko bogenda kuri channel ya Beri ndowayo bagakurikirana amafilme ariko aracako hama namwe bakaguma babakurikirana bagira amakomantere meza na mabi yose mugakenewe afise akamaro kandi ahanura hama nkaba ndabakunda cyane mwakoze Linda wambwiye kuri umukristo yego ndagira ngo udusezeze umujambo umurongo umwe wo muri Bibiliya woba uzi bahindagi Balme arashidura ngo yariretse mbega abakristo bakinogiye ni probleme ndabashimiye abantu mwese mwafasha akanyamuga kurikirana kino kiganiro ndetse mudukunda muri Sandi Moja TV Imana ibaho umugisha kandi bahezagire cyane